ngasi sinju leire phako leire kana se jirum leire chanam leire asika singa kana full kopi hing bani aduga morokka asika hawai loi meyam saba hojarage kana camera se kana kan tawle blur ma se bakha tawi saba ga meyam mobile camera yadre aduga sinju meyam
Giờ màu hawai trong phản hơi mẹ chính trị phản hơi chính trị phản hơi Saya sekarang sebenarnya ayuk sa video siya may nung like diba ay mi siya lakon sin to kanina ko kasi kuya sim diba doon nga siya may doon ay kuya video siya diba siya doon kasi ayuk was siya magaling dang siya masuwa ay ing manina ngamde doon na may so ala ko sa video siya may bye bye